Nyob zoo sawv daws, kuv yuav los piav zaj dab neeg no. Zaj dab neeg no tshwm sim rau kuv ib tug phooj ywg. Tag nrho koj cov phooj ywg txog ib pab pawg na, yuav tsum muaj ib tug khav khav yom. Ces kuv tus phooj ywg no, nws yog tus neeg nyiam khav khav heev, tham coob coob tus hluas nkauj yom. Kuv tus phooj ywg no nws lub npe hu Jason. Jason no mas yog ib tug neeg khav khav heev yom. Nws tham tsis tau ib tug hluas nkauj twg li los, nws tham tau kiag xwb ces nws cia li coj los khav rau kuv peb pab pawg. Ces nws hais rau peb tias, hmo no na, tus hluas nkauj no yuav tsum tso kuv noj xwb. Ces nws khav khav li ntawd rau peb. Hmo ntawd ces thaj tsam li 8 moos yav thaum tsaus ntuj ntawd, ces nws thiaj li mus tom tus hluas nkauj ntawd tsev. Nws mus txog nram tus hluas nkauj tsev ces nws thiaj li hu rau tus hluas nkauj hais tias, Hej, kuv nyob sab nraud lawm, es tawm tuaj. Ces tus hluas nkauj hais rau nws hais tias, Los hauv tsev mas. Ces nws hais tias, Ua, es koj txiv puas nyob tsev, koj niam ne, puas nyob tsev thiab? Ces tus hluas nkauj hais tias, Ua, lawv tsis nyob, lawv mus noj mov sab nraud tas lawm. Ces nws tias, Ua, hmo no ntshe tau noj xwb xwb li. Ces nws txuag ib co tshuaj rov qab rau nws lub ncig dab tas ces nws thiaj li mus ntawm lub qhov rooj ces nws nyem tswb ib teg. Ua cas tos tos 2 nas this tsis muaj twg qhib, ces nws nyem tswb ob teg ntxiv, tsis muaj twg qhib thiab ne, txawv luaj ne. Ces nws thiaj li hu tus hluas nkauj ntawd, ces nws thiaj hais tias, Hej, kuv nyob ntsoov ntsoov na, cas koj tsis los qhib qhov rooj? Ces tus hluas nkauj hais tias, Cia li qhib qhov rooj xwb mas. Ces nws tab tom qhib kiag qhov rooj no cas lub qhov rooj cia li qeb. Ces nws cia li hais tias, Ok. Ces nws nkag kiag hauv cas cov cua txias txias tuaj rau nws lub hauv siab ces nws hais tias, Ua, cas txawv luaj ne. Sis nws cia li tsis nco qab ntshai los cas ces nws cia li nkag kiag hauv lub tsev lawm. Ces tom qab nws nkag hauv lub tsev ntawd, cas lub tsev tsaus tsaus ntuj thiab, cas zoo li txawv ne. Ces nws thiaj hais rau tus hluas nkauj hais tias, Hej, koj nyob qhov twg no cas tsis pom koj li? Ces tus hluas nkauj qw hauv li qab daus tuaj ces tus hluas nkauj tias, Kuv nyob hauv no. Ces nws thiaj tias, Ua, koj tsis coj ua si nrog kuv mas koj tsis paub tias kuv tuaj 2 xuab moos kev na, tuaj deb npaum no na, kuv yeej tsis tuaj es tsis los nrog koj nyob ua si lom zem li na. Ces tus hluas nkauj hais tias, Los hauv no mas, nqis los hauv no. Ces nws thiaj tias, Ua, cas txawv luaj ne, tsis cas tej hluas nkauj nyob hauv qab daus tos yus pob. Ces nws thiaj li mus nram lub qab daus. Ces ntuj, nws pom kiag ib tug hluas nkauj plaub hau ntxhov nyas, ces nws cia li ceeb ces tus hluas nkauj cia li tias, Kuv nyob no. Ces tej nws ntshai thiab ces khiav ceev ci tseev ces nws lub siab zoo li twb yuav luag dhia tawm ces nws khiav ceev ci ci txooj nkaus qhib los qhov rooj ces qhib kiag hauv tsheb ceev ceev ces nkag kiag hauv tsheb ces nws tsav tsheb lawm. Ces ua ntej nws tsav tsheb mus ces nws tig kiag tom qab ntsia kiag na, cas lub tsev nws mus txog ntawd na, yog lub tsev qub li ob xyoos tag los, lub tsev zoo li twb tsis muaj neeg nyob tsis muaj twg kav lub tsev li lawm. Ces tom qab ob vij ntawd ces Jason thiaj li muaj mob nyas tsawv. Jason niam thiab txiv thiaj li ua neeb ua yaig tuaj kho Jason ces kuv thiab kuv ib co npawg peb thiaj li mus rhuav nqaij thiab mus koom Jason. Ces peb thiaj li hnov zaj dab neeg no. Ces kuv tsuas xav muab hais rau peb cov npawg los yog kwv tij neej tsa los yog phooj ywg sawv daws uas nej mloog kuv zaj no kom tsis txhob maj maj ceev ceev hais tias yuav mus ntsib ib tug tib neeg mo no los yog li ntawd rau qhov koj twb tsis paub hais tias nws yuav zoo li cas na yom. Ces kuv ua nej tsaug sawv daws hais tias nej tau mloog kuv zaj dab neeg no thiab. Mam rov qab ntsib nej dua rau lwm zaj na. Mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.